Bon, je voudrais bien qu'on ouvre les yeux sur un truc de base, l'eau de pluie. Dans le monde fragile et magique dans lequel nous vivons, de l'eau vole en suspension dans le ciel. Mais nous, on fait la gueule quand il fait gris. Et parfois, cette eau volante retombe sur la terre sous forme de pluie pour favoriser l'existence de la vie. Et nous, on veut pas de taches sur le carrelage quand on marche avec des bottes. L'eau du ciel s'infiltre alors dans le sol pour le rendre fertile, afin que la nature puisse nous nourrir chaque jour. Mais nous, on préfère couler des dalles pour faire des allées de garage. Sur le bassin de la Sèvre nantaise, 90% de l'eau potable provient des rivières qui sont alimentées exclusivement par cette eau de pluie dont tu te fous. 90 ! Parce que dans le coin, des nappes phréatiques, il y en a presque pas. Donc tu comprends bien que l'eau de ton robinet, elle vient principalement de la rivière. Mais d'après une étude du bassin de la Sèvre nantaise, le futur de la région, c'est plutôt des tensions en termes d'eau à cause du changement climatique, Ou sinon, des inondations à cause des pluies torrentielles, encore à cause du changement climatique. Tension, ça veut dire que s'il n'y a plus assez d'eau pour tout le monde, tu meurs. Pourtant, depuis 50 ans, on a trouvé pertinent de traiter l'eau de pluie comme un déchet à évacuer le plus vite possible. Ah bah attends, on est super content de la nouvelle terrasse, hein. Je peux te dire, c'est beau. Ah non, ah bah non, non. Ah bah non, non, pas le carrelage tout neuf, ça va dégueulasser là. Va chercher le sopalin. Du coup, on bétonne, on goudronne et on draine joyeusement, ce qui empêche l'eau de s'infiltrer dans nos sols. Sans compter que quand l'eau glisse sur l'asphalte, elle embarque des hydrocarbures qui continuent de polluer joyeusement ton environnement. Donc on arrête d'imperméabiliser les sols, parce que l'eau, ça peut pas passer dans le bitume. Normalement, on le sait depuis le CP, ça. Et quand le sol, il peut plus absorber la pluie, qu'est-ce qui se passe? Et bah ça déborde. Et je parle même pas des inondations qui mélangent l'eau de pluie avec les eaux usées pour polluer encore plus la nature. Conclusion, aujourd'hui, aucune des rivières qui produit l'eau que tu bois est en bon état dans la région. Tu veux que j'insiste encore plus sur les conséquences de vie et de mort ou tu as compris que c'était important de s'en foutre un peu moins? Faut vraiment être cringe pour aimer la pluie. Si tout le monde trouve ça chiant, c'est qu'il y a des raisons. Moi, je préfère bronzer au soleil pour être beau gosse. Je crois que ton cerveau est asséché. Sortir de tous ces problèmes, ça nécessite de repenser notre façon d'envisager la pluie. Alors maintenant, répète après moi. L'eau de pluie, ce n'est pas un déchet, c'est une ressource. Gratuite. Ensuite, la pluie, ça ne salit pas, parce que la nature, ce n'est pas sale. Et enfin, non, le tuyau vers le tout à l'égout n'est pas indispensable pour évacuer l'eau de pluie. Un jardin ou n'importe quelle eau de sol qui absorbe les eaux de pluie, c'est littéralement un filtre qui recharge les rivières et les nappes phréatiques que tu bois. Alors on enlève son gazon synthétique, à la place on met du gravier, ou des fleurs, ou de l'herbe. Donc on arrête de se prendre pour des Playmobil dans des jardins en plastique. Mais le blocage qui nous empêche de faire évoluer les choses pour aller mieux, il se trouve évidemment Dans notre tête. Oui, allô, ici le cerveau. Je voulais savoir, parce que là, je vois bien qu'on n'est pas content par rapport à l'aménagement pour traiter les eaux de pluie, là. Mais c'est pour savoir pourquoi, j'ai pas compris pourquoi on n'était pas content. Ça coûte trop cher. D'accord, on a demandé le prix? Ah ben non, mais je sais pas, je demande, hein, c'est tout, on n'a pas demandé le prix. D'accord. Qu'est-ce qu'il y a d'autre? Les gosses vont être sales. Eh ben oui, oui. On n'a pas d'enfants, nous. Ah, les gosses en général, oui, bah oui, d'accord. Quoi d'autre? Un dernier truc? Je fais ce que je veux chez moi. C'est le même argument que quand on avait 4 ans et demi, hein, c'est bien ça? Et si toi aussi tu crois que détourner ta gouttière pour alimenter un massif de plantes, ça favorise les moustiques, sache qu'une larve de moustique, ça met plus de 2 jours pour se développer dans l'eau. Et que les dispositifs d'infiltration dans le sol, ils gardent l'eau moins de 48 heures. tu arrives à faire le calcul? Bref, réaménager le territoire pour repenser l'eau de pluie, ça coûte pas plus cher que de tout laisser en place. Surtout si on compte les dégâts d'une inondation ou d'une pénurie d'eau. Tu fais que nous culpabiliser, c'est pas nous qui fait pleuvoir, de toute façon, on peut rien faire. Va arroser la ligne électrique. Heureusement, aujourd'hui, il y a des collectivités comme l'ETP, c'est Établissement public et territorial du bassin de la Sèvre nantaise, qui se roulent par terre pour sensibiliser tout le monde sur la désimperméabilisation des sols, à la restauration des zones humides, à l'infiltration des eaux de pluie dans nos jardins plutôt que le renvoi dans des tuyaux, sur la plantation d'arbres et de haies qui produisent de l'ombre et qui apaisent les canicules, ce qui limite les pertes d'eau en cas de sécheresse, mais aussi à garder l'eau dans les rivières, parce que sinon les poissons ils meurent comme toi.
Et bien entendu, repenser le chemin de l'eau de pluie, ça se passe aussi chez toi. En déconnectant tes gouttières, en plantant du vrai gazon ou des noues végétales histoire de créer des sols vivants, en économisant l'arrosage ou en créant un jardin de pluie. Ah sinon tu peux militer pour reverdir les cours d'école, histoire que ton enfant puisse faire la différence entre une feuille et un pneu. Et surtout pour qu'il ne grandisse pas en pensant que la terre c'est sale et que la pluie c'est juste pour faire de la boue. Parce que l'avenir de nos robinets, il dépend de ces sols vivants et de l'eau que nous offre cette pluie. Et dans cette quête, chaque toit de maison, chaque gouttière, chaque jardin, chaque terrain compte. La pluie c'est de l'or bleu. Et tout le monde s'en fout. Still time to think about it, still time to realize why can't we act before we're lost? Still time to make it happen. Allô? Oui, bonjour. Ce serait pour une réclamation. Hein? Ah bah il pleut. Si, il pleut. Ça fait 3 jours qu'il pleut. Bah oui, bah il pleut sur mon carrelage tout neuf. Eh ben moi, je vais pas passer l'aspirateur tous les jours, d'accord? Donc, je vous demande s'il serait possible, s'il vous plaît, d'interdire la pluie. Why can't we act before we're lost?